Golpear. Golpear. Ya. ¿Cuántos años tiene la lavadora? Dije que otro año debe tener más. Ahora hay que soltar hay que sacar la funda. Del freno. Esto resorte. Así. Porque como hay que sacar resorte. Y a la hora de voltearlo vamos a voltear y esto tiene que salir todo. Esta es la caja en sí.